Nevera cápsula. ¡Buah! Tremendo concepto. Y comprar de forma efectiva. Decir, vale, voy a comprar pues 5 verduras diferentes, 3 cosas diferentes de hidratos de carbono y 3 de proteínas, ¿no? 3 alimentos diferentes. Y de esa manera, pues decir, vale, con esto puedo hacer multitud de combinaciones. Un poco el Mario cápsula. Sí. Nevera cápsula. ¡Buah! Tremendo concepto. Nevera cápsula, ¿eh? Básicos, pero para ser súper eficiente y hacer diferentes combinaciones perfectas. Me acaba de explotar la cabeza a mí misma ahora mismo, ¿eh? Bring it back to me. Swimming out to the high side.